full Videotron, dan lightingnya juga renteng-renteng bro. Wow, ngeri bro. Ini sudah mulai proses, dan di depannya ada Blizzard bro. Sini berhadapan langsung dengan Kaul. Wah, ini kombinasi box CLA sama Faster bro. Dan untuk Videotronnya full bro, ini transparan. Wah, yuk ngawuri bro. Ngeri full ini bro untuk Videotronnya. Ini 1 2 3 4 5. Yang atas toy yang CLA itu ada 1 2 3 4 kali 4 16. Lalu untuk fasternya 1 2 3. Berarti berapa itu? 6. Yang bawah ngori bola ini.